Welcome to ke channel dan Aware. Kita di sini akan mereview atau melihat rumah yang katanya mistisnya gimana gitu kan. Dan saya bukan sendiri, dan saya akan didampingi oleh dua orang. Ingin tahu siapa namanya? Langsung saja lihat videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Will dan AWR ya. Untuk kali ini dan malam ini pukul 12 kita pas tepat malam Jumat, kita di kediaman saudara Mas Sunar yang konon katanya rumah ini sedikit banyak kejanggalan dan banyak sekali penemuan-penemuan yang aneh dan mistik. Dan saya tidak sendiri, ditemani juga fotografer kita. Siapa? Di call ada Instagramnya di bawah, cek aja nanti. Terus di sebelah kanan kita yaitu Bang Jum Jum. Dia salah satu seseorang yang sering di kediaman rumah ini. Let's go, kita langsung buka. Kita di sini bukan bermaksud untuk mengganggu dan lain, kita cuman hanya ingin bertamu saja. Yuk kita buka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sini tempat barang apa ini? Tempat barang apa? Barang terata. Oh, ini tempat barang terata, dijadikan tempat barang terata, gudang. Kita lanjut ke ini kamar ini yang muncul. Ini dulunya kamar. Ini dulu kamar. Assalamualaikum. Kita tidak bermaksud mengganggu, cuma mengecek. Ya, sini kamar. Padat ya. Yuk kita kembali lagi. Kemana nih Bang Jum? Dapur. Belakang dapur. Dapur yuk. Di dapur lagi. Bang Jum. Kita nggak tahu tempatnya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita ke dapur. Terus. Iya. Agak gelap. Oh, ini pintu gudang di sini ya. Gudang. Tapi nggak bisa dibuka ya. Samping. Oh, di sini semua peralatan terata. Jadi padat ya. Tadi padat. Terus ini apa nih, Bang Jum? Sumur. Kamar mandi ya? Kamar mandi. Kamar mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kembali. Assalamualaikum kembali. Masya Allah, sumurnya udah lama nggak dipakai Bang Jum. Oh, udah surut. Ya Allah, udah. Di situ. Kita kembali ke ruang tengah. Di sini Kita coba duduk berkumpul lah ya kan. Selama berapa? Selama sanggupnya aja. Sesanggupnya. kita coba duduk-duduk di sini dulu. Ya, tidak lama-lama lah. Karena kalau lama-lama nanti takut mengganggu kan. Gimana duduknya? Ini di sini ada cerita yang unik nggak untuk Bang Jum? Selama di sini, waktu tidur sama teman-teman atau gimana gitu. Yang aneh itu di mana? Yang agak serem. Agak serem di kamar mandi. Tadi. Suara atau seperti apa? Suara orang mandi. Oh, suara mandi. Astagfirullahaladzim. Jadi gimana nih? Kita lanjut atau masih di sini aja? Coba kita Di ruang duduk tengah. duduk selama sanggup aja, sanggupnya gitu. Di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Duduk. ceritakan yang Bang Jum pernah rasakan yang agak gimana gitu. Aku udah agak berat nih. Iya. Sedikit. Oke, ini sekarang kita lagi di dapur ya Bang Jum. Di dapur kita mau sebentar saja numpang duduk-duduk sambil bercerita. Assalamualaikum. Mungkin jangan sampai penghuni sini mengganggu. Kami tidak ada bermaksud untuk mengganggu, hanya ingin bercerita. Ini dari tetangga samping kanan kiri juga pernah dengar nggak cerita yang ngeri-ngeri, Bang Jum? Yang menurut cerita ya sering kedengeran suara-suara Ngeri gitu ya. ngeri aneh. Kalau untuk Bang Jum sendiri waktu duduk di sini? Kalau saya sendiri
belum pernah. Untuk suara gitu. Kalau suara nggak pernah, cuma kalau teman baru yang pernah Oh, dengar ya, ya kan. Ya, Suara-suara apa tuh? suara orang jalan, suara orang mandi, suara orang mimba di Sumur itu tadi ya. Iya, Iya. Sangat luar biasa. suara orang jalan di sini. Wajar karena ini udah lama ya nggak pernah ditempati. Mungkin ada 5 tahun nih Bang Jum ya. Ada. Lebih mungkin. Lebih ya kan. Jadi sekarang ini rumah jadi tempat penyimpanan gudang alat-alat rata untuk pesta. Jadi gimana ini suasananya udah agak berbeda, mungkin sedikit agak terganggu. Jadi gimana ini kita Bang Idan? Sanggupnya aja di sini kita. Nah, Merokok habis. habis sambil bercerita. Setengah batang aja. Saya sudah agak gerah ini, agak keringatan. Tadi sedikit ada waktu kita lagi pasang kamera, ada terdengar sedikit. Mungkin entah apa nggak tahu, kita di dapur. Suara seng ya. Suara kayak jatuh kayu gitu lah. Jatuh kayu gitu. Mudah-mudahan yang tinggal di sini, yang menempati di sini tidak merasa terganggu ya.